Referendumdan кийин Казакстандын таза жаңы Казакстан болганын каалайбыз. Энди өзгөрүштөр күтөбүз, халыктын жагдайынын өсүүн, халыктын жагдайынын жаксаруун. Ошо Казакстан өзгөргөнүн каалайбыз. Өзгөрүп жаңыдан башчыбыз, мына президентибиз башка болсун, экөө да кетсин деп башка деп сону каалайбыз экөө. Энди өзгөрүшүбүз кымбатчылык токтосун. Муну кымбатчылык өтө халыктын калтасын уруп жатат. Президентибиз эки мерзим бир салынам деди. Он мартык түшпөйм деди. Туустарын мемлекет басына кемейди кызметтерге. Көбүнесе жаштарга жумуш болсун дейбиз. Одан кийин өзүбүздүн казак тилибизди жакшылап дамытса экен дейбиз. Биринчи таанышып алуу керек го жакса, биз уже добуш берип койдук уже. Дурус, дурус. Жеңилдиктер болуу мүмкүн. Жана әсіресе мына транзитті жағы бәрі жағы қымбаттап кетті, строительный материалдар мысалы. Бұл керек қой, өзгеріс бұл керек қой. Қашан коррупциямен өмір сүре береміз? Референдум болды дегенге айтайық, бұл болады деген алдын ала ешқандай дайындық жүріп жатқанменен продуктың бар қымбат. Таңсық бәрімен жақсы, өте халық үшін ыңғайлы. Ішіндегі қай заң сізге қатты ұнады, соны айтыңыз ба? Бәрі ұнайды маған. Еміз бекітіліп жатса, референдум әрмен қарай бәрі дұрыс болады деп айтамын. Қалған енді осыған байланысты өзгеретін заңдар көп қой қосымша. Ең бастысы осы. Айтып жатыр ғой мысалға, бәрі елдікі болады деп, халықтікі болады деп, жер сатылмайды деп. Оқымақ ешқандай несі жоқ. Пунктін ішінде сен соны оқымаған білмеймін, сосын айттым ғой. Енді онда не бар да білмеймін, мен екеуіне жоқ деп жазып бере салдым. Енді референдумнан кейін өзіңіздің өміріңіз жақсы жаққа өзгереді деп сенесіз ба? Енді сенбеске амал жоқ, сенуге тура келеді. Сенеміз, содан үміт күтеміз. Жоқ деп жаздық. Немене өзгерістерді соны қалаймыз. Олар бұрмыш кімге сенім жоқ. Әрине ол әркімнің өзіне байланысты. Мен жақсы жаққа деп сенемін. Айтаулық жасыр қоймыз. Әлі қиыншылықтар болар. Жер жүзінде болып жатыр ғой мұның бәрі. Айтамаймын мен оны өзгеріс болады деп. Әйтеуір ниетіміз бар ғой, ниетіміз бар әйтеуір. Енді өзгеріс болмаса сенім болмайды деп. Мен өзім негативті адам емеспін, сондықтан жақсаратына сенемін. Сенуге тиістіміз. Иә, конечно, сенемін. Сенбесең келмеймін ғой. Ең бірінші алдымен өзімізге халыққа байланысты деп ойлаймын. Әрқайсымыз өзімізді реттеп отырсақ, одан кейін басшылық та түзелетін шығар деп ойлаймын.